El-Mennan üstümüzde minneti olan, minnettarız Rabbimize. Bizi insan yarattı, Müslüman yarattı, Hazreti Muhammed'in ümmetinden yarattı, ehli namaz yarattı, ehli oruç yarattı. Bu büyük bir minnettir. Xwedê Teala Azze ve Cel razîbûna wî bi razîbûna Remezanê re ye. Xwedê dibêjê însanê ku nexweş bê we ya seferî bê eger nexweşiya wî gêçicî bê Go rehet bû wê qeza bikî. Eger yolcî bê seferî bê go seferayê qediya wê rojî bigirê. Fettekullah ibadallah. Gerek em tev ji Xwedê Teala bitirsin. We'lemû, em zanibin, minnetellahi aleykum bihâzihi'd-dîn ve mâ tefaddale aleykum bihi minel ibâdât. Minneta Xwedê Teala li me zehf e. Ku Îslam kira behra me, hîdayet da me. Lewra hîdayet bi Xwedê ye. Taet bi Xwedê Teala ye. Qencî bi Xwedê ye. وما تفضل عليكم به من العبادات ومواسم الخيرات ev mûsimê xêrê ev mûsima gonhan têdin meha Remezanê mûsima xêrê ye. أيها المسلمون إننا بين يدي موسم من مواسم الخير قال مسلمانا خودی تعالی خستنا موسمکی ولو بو ام دنابا موسم خیره دنه ev موسم خیره موسم رمضانية والبركات موسم بركاتية اختصه الله بما شاء من فضله وكرمه. إنسانێ گو خودێ ژێ حەز بکێ وی ڕەمەزانێ بووی دێگرتن. فأنزل فيه خيرا خير كتبه على أفضل رسوله. كتاب سماوي توراة إنجيل زبور قرآن دمها رمضان الداكتية. مها رمضان فرصته. فرض الله علينا صيامه وسن لنا النبي صلى الله عليه وسلم قيامه. إنه شهر تفتح فيه أبواب الجنان. ودي تعالى عز وجل مها رمضان روجي المفرس كر. إنسان عاقل وبالغ بي صحتاوي لي بي ونسفري بي فرز روجيه بقري. وحكيك پیغمبر عليه الصلاة والسلام إن جمرة الميجا تراويح كرا سنة. إنه شهر تفتح فيه أبواب الجنان. دذي مها هانيدا دري جنة بكرية رحمة خدي تعالى وتغلق فيه أبواب النيران. دري جهنم قرتية فيه ليلة هي خير من ألف شهر. دبي مها مبارك ده شبك هي. بحزار ما هي خير ترى. Evet değerli Müslümanlar, Yüce Mevlamız Ramazan'ı bize farz kıldı. Habibi Zişan'ı teravih namazını bize tavsiye etti. İnnehu şehrun böyle bir aydır ki tuftahu fihi ebvabul cinan cennet kapıları açılır. Ve tuğlaqu fihi ebvabun niran. Cehennem kapıları kapanır. Bu ayda bir gece var. 1000 aya bedeldir. O da Kadir gecesidir. Eyyuhel muslimun. Ey ehli imani. İnne şehren bihâzihil mesâbeti musimen bihâzihil mehâbeti licedirun bi enne yetesâbaka fihi istiglâlihi mubtegul cenneti ve tulabuha ve tulabuha. Gelî Musulmana, yê ku talibê cennetê ye, yê ku dawa razîbûna Xwedê Teala dike, ê ku rexbetê dike fîl hûriyatî xuttabuha, yê ku bixwaze bi hûriyê cennetê re bizewicê, bela qîmetê meha Remezanê zanibê. Bela qîmetê vê mehê zanibê. Bi taet derbas bikê. Welew lehzak, welew saniyek. Ramazan 120 saet e. 720 saet e, pardon. Mehek 720 saeta dikê. Her saniyakî wê, her deqakî wê hêjayî temamê dinyayê. İnne hale selefine es-salih fi Ramazan. Pêşîvaniyê me Sahabiyê kîram, sahabê Pêxember aleyhi selam. Kema huwa mudawwanun anhum fil kutubil el-merwiyeti bi esanid thaqat. Halun acibetun. Kitêbê me behsa sahabê Pêxember dike. Aleyhi salatu vesselam. Behsa heyata wan dike. Ecêb. Ve lehum fihi meqamatun mehîbetun. Ew gihana meqamê meqamê mezin. İnnehum kanu yes'elun Allah azze ve cel en yubellighum Ramadan. Sehabiyê pêxember dua dikirin. Ya Rabbî tu me ji xêra Remezanê mehrûm nekî. Sehabiyê kîram aleyhi ridwan, tabiîn, tebe'ut tabiîn, selefus salih. وذلك لما يعلمون فيه من الخير العظيم. Sehabiyê kiram tev öğrenciyê pêxember bûn aleyhi selam. Hingî go Resulî Ekrem ji wan re got aleyhi salatu vesselam dixwestin go temamê salê Remezan ba. Ve nef'i Hingî ku menfîet tê de heye. El-Amîm ev menfîeta kûr. Thumma iza intaha Ramadan yes'elûne yes'elûne Allah Teala en yeteqebbele minhum. Sahabiyê kiram Rojiya xwe digirtin, terawîhê xwe dikirin li gora exlaqê Pêxember aleyhi selam dûra dua dikirin. Digo ya Rabbî tu ji me qebûl bikî. Digirt dikirin di sona Remezanê de digo ya Rab tu ji me qebûl bikî. يسألون الله أن يتقبل منهم فهم كما قال الله عز وجل جل وعلا خديت القرآن دبيجي سورة المؤمنون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجيلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون Xwedê Teala wesfê mûmina didê. Wesfê sehabiyê kîram didê. Wana ecele dikir bal xêrê ve. Çigo emir ne destê me de ye. Kîjan saetê me bimirin ne belli ye. Fekanu yectehidûne fil amel. Sehabiyê kîram, tabiîn, tebe'et tabiîn. Weke însanekî bêçiro ji dinya xwe re. Wan wilo ji axreta xwe re dikir. Bêçiro îro ji dinya xwe re dikin, ê wana karê wan, şixulê wan, emelê wan axret bû. Fîl emel ثم يهتمون بعد العمل أن يقبلوا. Dûra sahabiyê kîram digo ya Rabbî me li mêj kir. Eceba tê li mêja me qebûl bike. Ya Rab me rojî girt. Eceba te qebûl kir. Diketine wê heyrê. Sahabiyê kîram aleyhi ridwan. وبأنه سبحانه لا يقبل من الأعمال إلا ما كان خالصا لوجهه وثوابا على سنة رسول الله. خودê Teala Azze ve Cel ancak amelê ku ji bo Xwedê bê kirin qebûl dike. Ku li gora şer'a pêxember bê, li gora dînê Muhammed aleyhi selam bê Xwedê Teala qebûl dike. فكانوا لا يزكون أنفسهم صحابية كرام تابعين تبع التابعين سلف الصالح تجاري خو باقش نديتن نفسا خو باقش ندكرن دوامي دو مقصرن دوامي دو خودش من راضية أما يشلو خودي تعالى راضي بكن دوي حيري دمو وكانوا يخشون من أن تبتل أعمالهم عجبا دگوم دترسن گو خودی تعالی عمله ما قبول نکی خودی تعالی عمله ما ابطال بکی لورا قبول دسي خودی تعالی ده لأن الله جل وعلا يقول خودی تعالی دو قرآن دی بجه سورة مائدة إنما يتقبل الله من المتقين خودی تعالی دبی از أهل تقوای اوی گوج مترسن خوش حرام دچنن حرام ناخن حس کرنا دنیایت قلبی وان دتنه زانن گو میوانن کینجان ساعتا گل بی تمام تمام. Em ne di destê xwe de ne. Ne ruhê me, ne yê zaroyê me, ne yê birayê me, ne malê me, tiştekî me nîne. Temam di lepê Xwedê Teala de ye. Kêla ku Xwedê Teala bê bimire em ê bimirin. Dibêje İnnemâ yeteqebbelallahu minel muttaqîn. İnne selefena salih minel sehabeti ve tabi'in. Bo meha Remezanê dihat, bê çilo havînê her kes li mûsimê xwe ecele dike, zadê xwe û bêndera xwe, wan jî digot Remezan bêndera axretê ye. Di her saetekî Xwedê Teala bi milyona însana efû dike, ji cehennemê xelas dike. Ferzekî bi heftê ferzî qebûl dike. Sunnetê bi ferzê qebûl dike. Her her herfekî Quranê bi 30,000 xêr qebûl dike.